Dapot ledakan. Dapot ledakan. Ih, pas kali sai. Minta utang ma lobei. Oh, dapot. Itu sungkut beli. Hei. Sungkut ku na sopan. Ai buat nama masih songon na malamun. Batu tangku lole. Tidak na do. Ih, utangmu pe dong do bakku. Tidak, lupa do ai. Ai magi lang bayar kamai. Tolong duitku lole. Hari Minggu ma. Tidak, itu kan lole. Duh, mura dulu koi. Rugi ma lobei. Mara samai, masa ribut. Duit tinggal lole lapeng duitku. Makana pa lobei-lobei. Bukan le. Lu bayar deh le. Oke. Nam. Nama lunas utangku kan? Ya, ya. Kasih, kasih. Makasih, makasih. Oke. Oke. Nah, bukan deh le. Le. Ya. Kasih bukan deh le. Ya. Biasanya sih ngam sonai. Mai dah kawan. Mua men le masih tawa-tawa. Biasa mai dah le. Mau le. Biasanya seng ongga ham sonai bakku le. Ya, songon dalang butuh kam dasa. Agaknya mau muai le. Tugas tumang. Mela do na mina patugahkon ai. Oleh sepala mela ite rasa dua alak zon. Sebenarni, sebenarni gele. Sebenarni. Patugah ma, lap sebenarni nimu. Ulang ham manggila dah. Sebenarni suruh bakku dua adikmu ai. Kadu saya bayar utangmu ai. Oh, ayo dulu. Masa subang adikku ai. Semua ai. Kan kamu adik ai, biar ku semurus ibu. Ada, semurus dia bakku. Jadilah ita. Singeh-singeh do ham. Dah. Sadap dapat lang terbayar utang kai. Dosan buamu adik kai. Sampai malai. Mayang ku soal ondo. Pokoknya atur mai do. Ayo, kita dah. Mersiata. Oke, nai aku nai le. Oke le. Bana dekai perut-perut ini, boskan ma duit ni. Ayo, udah pulih. Masa jualnya adik nai. Tak gara-gara membayar utang nai dia bakku ai. Hahaha. Wah, lebih parah tu masa ni nai.